Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu, aziz ve muhterem qardaşlarım. Biz nikâh, evlenme, mevzusını devam eter iken, ayrılıq mevzusına da toqunmadan keçip olamaycaqmız. Onıñ içün qısqadan İslamda ayrılıq aqqında ne aytılğanını ve nasıl ükümler qoyulğanını aytıp keçecekmiz. Elbette ki, bu mevzunıñ alâqalı fıqıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında teferruat çoqtır ve onı bir subette epsini aytıp keçmek mümkün degildir. Ve ancaq umumiy hatlar ile, yani umumiy çizgilernen biz talaqnıñ ne olğanını ve nasıl olmaq kerek olğanını aytıp keçeyik. Çünki insanlar doğru nikâh qıymaq ne olğanını bilmek kerekler, bunıñnen beraber nasıl doğru etip ayırılmaq kerek olğanını da bilmek kerekler. Çünki musulman er şeyniñ öz dinine, şariatına uyğun bir şekilde kerçekleşmek kerek. Bu müim bir mesele. Onıñ içün er ne qadar yahşı bir areket ve davranış olmasa bile, amma cemiyet içinde insanlar ister-istemez bunıñ ile qarşılaşqanları içün bunı doğru yapmaları içün doğru ögrenmek ve bilmek kerekler. Talâq demek, bu qadınnı serbest bıraqmaq ya da ayırmaq demektir. Fıqıh kitaplarında bu ayrıluv sözü eger aytılacaq olsa erkek tarafından, belli bir qaidelerge köre aytılmaq kerek olğanı qayd etile. Bu qaidelerden başlıcaları şunlardır. Birinciden, bu aytılğan söz keçmiş zamanda olmaq kerek olğanını fıqıh alimlerimiz aytıp keçe. Yani, men seni ayırdım şeklinde. Yani, men seni ayıracam ya da ayırırım ya da ayıram, men sen, men senden boşandım, saña talâq beririm kibi sözler olmaz, çünki anda bu fiil, yani ayırıluv kerçekleşken sayılmay. Uquqiy ceetten o daa yürürlikke kirmegen ola. Onıñ içün açıq ve qatiy bir şekilde añlaşılğan söz qullanmalı ve bu söz keçmiş zamanda olmalıdır. Yani men seni ayırdım ya da men men saña talâq berdim şeklindedir. Bu birinciden. Yani şübe qalmaycaq bir ifade qullanılmalı. Ekinci olaraq, ayrıluv, bilgenimiz dayın, İslam erkekniñ aqqı dep saya ve prentsip olaraq er kişi qadınnı ayıra ya da evlilikke soñ berme aqqına saip. Quran-ı Kerimniñ bunıñnen alâqalı ayetlerine baqqanımızda, ki bu ayrılıq yani talâqnen alâqalı ayetler şunlardır, Baqara suresiniñ 227 ile 232-nci ayetler arası, ondan soñ Bakara suresiniñ 236 ve 237-nci ayetleri, Ahzab suresiniñ 49-ncı ayeti ve Quran-ı Kerimde Talâq adında bir sure bardır. Bu Quran-ı Kerimniñ 65-nci suresidir. Onıñ ilk yedi ayeti bunıñnen alâqalıdır. Yani talâq, ayrıluv meselesini añlatmaqtadır. Onıñ içün şu ayetlerniñ meallerine, yani manasına ve tefsirge añlatuvına baqıla bilir. İşte Quran-ı Kerimniñ bu ayetlerinde aytıla ki, ayırıluv eki keredir. Ondan soñ er kişi ya qadınnen yahşı etip keçinir, yani yaşar, ya da onı serbest bıraqır dep aytıla. Yani, er kişi bir qadınnı eki kere ayıra bilir. Yani eki kere ayırma şansına saiptir, bir kere talâq berir, ondan soñra, meselâ, ondan vazgeçti, peşman oldı, bir daa yaşamağa istedi o qadınnen, o, aytqan sözünden vazgeçe bilir ve kene de yaşamağa devam eterler. Soñra belli bir añlaşmamazlıq meydanğa keldi ve ayırılma ihtiyacı meydanğa keldi, ekinci keresi talâq berir. Ondan soñra bir daa vazgeçe bilir, yaşar. Amma üçünci keresi eger talâq berse, o vaqıt endi qadınnı geri alamaz, qaytarmağa aqqı yoqtır. Ancaq o qadını, Quran-ı Kerimde de aytılğanı kibik, bir başqa erkeknen evlenip, onıñnen cinsiy munasebette olıp, soñ ayırılmağance. Demek ki, esasında eki kere talâq bermege mümkün, ekinci keresinden soñ ya yaşar, ya da üçünci keresi talâq bergen soñ endi bu horanda bir daa bir arağa kelmesi pek, amma pek qıyın olur. Bunıñ sebebi evlilikniñ ya da horantanıñ ciddiy bir müessise olmasından tolayıdır. Yani bu ayırdı, geri aldı, ayırdı, geri aldı kibi bir oyuncaq degildir. Evlendiñmi, adam kibik yaşamaq kereksiñ. Aydı, insan bir kere yañıla bilir, açuvlanır ya da birevlerniñ sözüne baqıp aldanır, apayını ayırır, soñ peşman olur. Ayda ekinci keresi bir daa aldandı, nefsine, açuvlandı ve ilâhre deyik, amma bundan soñra endi olmaz. Çünki insan er bir sözü ve areketi içün em etrafındaki insanlarğa nisbeten, em de Allahqa nisbeten cevapkârdır. Onıñ içün apayınen, bala-çağasınen, horandasınen böyle tüşünmeden, oynağan dayın munasebette bulunması İslamğa köre yañlıştır. Demek ki, biz ekinci olaraq talâqnıñ sayısı aqqında, talâq sözüniñ sayısı aqqında ayta edik ve dedik ki, bu umumiy olaraq eki kere ola bilir, üçünci keresi aytılğanı vaqıt endi geri qaytış olmaz. Ve ancaq, künümizde böyle yañlış bir tetbiqatnen qarşı-qarşığa kelemiz, qarşılaşamız. Bu da üç kere bir kereden talâq bermek. Bu şekilde apayından ayırılmaq haramdır. Çünki bir kere talâq berilmek ile ayırıluv meydanğa kelgen ola. Yani ayırıluv ceryanı, brakorazvodnıy protsess, başlağan ola. Ve ekinci ve üçünci keresi ya da daa ziyade bunı aytmağa, tekrarlamağa acet yoq. Onıñ içün insan bir kere bu sözni ayttımı ve qadını bunı işittimi, demek ki, ayırıluv esnası, protsesi, başlağan ola. Demek ki, men seni ayırdım ya da men senden ayırıldım dediñmi, endi ekinci ya da üçünci keresi bunı tekrarlamağa keregi yoq, çünki insan özüniñ üç talâq aqqını boşu-boşuna qullanğan ola ve daa soñra qaytışı olmağan bir yolğa kirgen ola. Çünki hanefiy mezhebimizge köre, bir kereden berilgen üç talaq, ayırıluv, üç talaq yerine sayrıla. Ve daa soñra insan peşman olsa da bu qadınnen bir daa bir arağa kelmesi nerde ise mümkün degildir. Onıñ içün bir sözni aytqanda yahşıca tüşünmek kerek. Ve işte bunıñ içün İslamğa köre ayrıluv nasıl olğanını yahşı ögrenmek kerek ki, qaytışı olmağan ya da telâfisi olmağan bir yañlışlıq yapmayıq. İşte bir kere ayrılıq sözü aytılması yeterliktir. Ondan soñ İslamda, bilingeni dayın, brakorazvodnıy protsess devam ete ve bu da aman-aman üç ay vaqıt devam ete, buña iddet dep aytıla. İddet, aqaynıñ apayına talâq bergen soñ apayınıñ beklemesi kerek olğan müddet demektir. Tekrarlayım, İslamda biz buña iddet dep aytamız. Demek ki, qadın tamamen, yani tolusınen ne vaqıt ayırılğan ola, talâq sözü aytılğan andan başlap degil, şu iddet dedigimiz müddet, yani vaqıt bitken soñ bu apay-aqay bir-birinden ayırılğan sayıla. Ya talâq sözünen ne başlay? Brakorazvodnıy protsess başlay, yani ayırıluv vaqtı başlay. Ve bu vaqıt ne zaman bitse, o vaqıt ayırılıq endi meydanğa kelgen sayıla. Quran-ı Kerimde bu iddet dep aytılğan müddet belgilene ve hayız, yani adet hali körgen, yani qan körgen qadınlarda bunıñ üç adet hali boyunca devam etkeni zikr etile, bu da aman-aman üç ayğa teñ kele. Demek ki, bir er kişi qadınına men saña talâq berdim dep aytsa ve ondan soñ üç adet hali keçse ve bu vaqıt içinde, yani yaqlaşıq olaraq üç ayğa teñ olğan bir vaqıt içinde er kişi men saña qaytam dep aytmasa ve qadınına geri qaytmasa, yani horanta yaşayışına devam etmese, o, endi qadın ayırılğan sayılır. Amma bu vaqıt içerisinde er kişi nikâh qıymadan o qadınğa geri qayta bilir. Ve ekinci ve üçünci keresi aytmağa acet yoq, dep ayttıq. Talâqnıñ bir üçünci qaidesi daa bar, bu da talâq sözüniñ, yani men senden ayırıldım ya da men seni ayırdım degen sözniñ qadın temiz olğanda, temiz vaqtı içinde aytılmasıdır. Bu da sünnetke uyğundır. Qadın ay hali körgende, yani qan körgende, onı ayırmaq dinimizge köre haramdır. Bid'iy talâq, yani sünnetke zıt ayırıluv usulı dep tanıla ve yañlış dep sayıla. Bu şekilde bir ayrılıq meydanğa kelgen olsa, elbette ki, nikâh esnasında mehir olaraq zikretilgen mal ya da aqçı mutlaqqa qadınğa berilmek kerektir. Çünki ayrıluv meydanğa kelgeninen o qadınnen erkek endi bir-birine ecnebiy sayılalar ve erkek öz. Evlengeni vaqıt qadınına söz bergen mehir miqdarını, yani bu yüzük ise yüzük, eger belli bir aqçı ise aqçı, maşna ise maşna, er ne ise, ne mehir olaraq ne vade etken olsa, onı mutlaqa bermek kerek, bundan da keçke qaldırması mümkün degildir. Bütün bunlarnı qısqadan aytıp keçken soñ, nihaiy olaraq, yani soñunda şunı da qayd eteyik ki, Peyğamber Efendimiz buyura, Allahu Taalânıñ begenmegen elâl işlerden eñ yaramayı ya da Allahnıñ açuvını qozğatqan iş bu talâqtır, dep ayta. Ebğalul talâqi, ebğalul halâli indallahi et-talâq. Onıñ içün mümkün olğanı qadar bundan saqınmaq kerek. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, siz eger qadınlarıñızdan belli bir tabiatını ya da areketini begenmeseñiz, bir sabır körsetiñiz ve başqa bir tarafına baqıñız. Belkim, siziñ hoşlanmadığıñız yerden Allahu Teala nice-nice güzellikler ve nimetler sizge çıqarır, dep buyurmaqtadır. Onıñ içün, em Peyğamberimizniñ qadınlarıñıznen güzel keçiniñiz ve sabırlı oluñız degen tavsiyege köre, em de Quran-ı Kerimdeki bu ayetlerge baqıp, ep yaramaylıq körmek degil de, yahşı taraflarını da körmege tırışıp, em qadınnıñ, em de er kişiniñ horantanı mümkün olğanı qadar muhafaza etmesi, qorçalap qalması kerek. İslamda horantanıñ qorçalanıp qalması bu esas printsiptir. Endi başqa çaresi olmayıp, qadınnen erkekniñ beraber yaşaması adeta bir ceennem yaşayışına oşap kitken olsa, olarnıñ bir-birini nervalatıp, bir-birlerini açuvlatıp yaşamalarından ayırılmaları daa yahşı dep aytıla. Amma bu endi soñ çare olaraq teklif etile. Amma esas olaraq sabır etip, bir-birine yumşaqlıq, merhamet körsetip, yahşı taraflarını körmege tırışıp, em apaynıñ, em de aqaynıñ bir-birinde ayıp qıdırmaq degil de, özüniñ ayıp ve eksikliklerine başta bir baqıp olarnı tamamlamağa tırışması tevsiye etile ve bu şekilde beraber yaşamağa devam etmeleri, balaçıqlarını öksüz bıraqmamaları tevsiye etile, çünki İslamda horantanıñ pek emiyetli yeri bardır, o cemaatnıñ bir temelidir, cemaatnı meydanğa ketirgen bir taş tayın sayıla, onıñ içün horandalar sağlam olıp, ayrılıqlar ne qadar az olsa, cemaatta o qadar sağlam olğanı aytıla. Onıñ içün mümkün olğanı qadar Rabbimizge dua etip, özümizniñ ahlâqımıznı, terbiyemizni yahşılaştırıp, eksikliklerimizni tamamlap, güzel-güzel yaşamağa tırışmaq kerekmiz. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Men bu dinni sizni temizlemek içün, siziñ em bu dünyada, em de ahirette raat etmeñiz içün yolladım, dep buyurmaqta. Bu sebepten biz dinimizniñ qaidelerini, qurallarını ögrensek, hususan aile yaşayışımızda bir çoq problemalarımızğa, meselelerimizge, suallerimizge çezimler taparmız mutlaqa. O yüzden dinimizni daa yahşı ögreneyik ve onı ayatımızğa keçirmege tırışayıq. Allahu Taalâ bizlerni güzel niyetten, doğru yoldan, Vatanımızğa, milletimizge, öz diniy ve milliy qıymetlerimizge sımsıqı bağlı olmaqtan iç bir vaqıt ayırmasın, yar ve yardımcımız olsun.